Kaku ba yun? Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Bagu Richard Lebrada, Rodencio Reynaldo, Nenita George Torres, Antonio Victor, Nestor Sicat, Jose Fortunata, Jose Maria, Jesus Gloria Tolentino, Marisa David, Jaime, Cristina Vivencia, Jolica Rapi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda, Flora Alfonso, Florentina Manlutak, Emiliana Utulo, Rachel Riancho, Romulo de la Cruz, Julia Rex, Ice Roberto, Jose Crescencia, Alberto Chopila, Joan, Jasper Virgilio, Loida Gina, Engracia Angel Lotgarda, Gertrudes Jeronimo, Maria Corazon, Felixberto Ronaldo, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Dios, ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, ban kanita karapat-dapat tang magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan tala ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Ikang mitubud king bugtung mung Anak keti king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mitubud karing alagad mung miyatad king mayap a balita mabilug a yatu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie kabiasnan makatalastas king mayap a balita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pisanmetungan me ing kekang Iglesia king Banal a Espiritu, ban asuyuan da ka king mabilug ming pusu, at makapagobra keng miyabe-abe, agpang king dalise lugud, alang sakim a kapagnasan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Pablo magsalita ya karing mangatua ning iglesia ning Efeso, ngana, ingatan yu ing kekong sarili, at ing kabilugan a kawan a binili nang Espiritu Santo king kekong kapanibalan. Pastulan ye sa ing iglesia ning Dios, a pemuunan na king mismung daya ning Anak na. Balu kung kalako ku, ding mangabangis a asung gubat, datang labusan yu, at e re patawaran ditak mu man ing kawan. Agyang karing kayabe yu mismu, ating busal yu at magsalitang kalaraman, barong atake king kamalian ding kapatad. Uli niti, mingat kayu at tandanan yu, nung makananu king aldo at bengi, kilub ding atlung banua, e ra ko selananan tiru, angga king petakanan keng lua ing balang metung at metung kekayu. At ngeni panibala ra kayu king kalingapan ning Dios, at king amanu nang magdalang grasya. At inyang kayu pa yan, mitalakad kekayu, at magkalub king kanuanan a sasadya na para karing keyang sablang pinili. Kapilan man, ala kung pigimbutan king kekong pilak o gintu o imalan. Ikayu mismu, balu yu nung makananu kung ginamit ding gamat kung deni king pamagobra, ban panintunan ku ing kabiayan a kailangan ku at kailangan da ring kasaup ku. Depatan ku ing makanyan ba kung ipakit kekayu, nung makananu tang sukat pigisanan ing kekatamung sarili, ban saupan la ring maina. Kabang gaganakan ta la ring amanung sinabi ning Ginung Jesus mismu, lalung atin kanuanan king pamamie kesa king pamananggap. Kayari nang migsalitang Pablo, siniklod lang kayabe ra at minalangin. Kikiaklangan, kinaul de't penuma karing mamunya karela. Penandaman dang lalu itang sinabi na king e re ne akit pasibayu. Kaybat inantabayanan de angga king barku a sekayan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ikayung sablang kayarian ning Dios, kekayu ang dalitan, ulitan taya pu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Kekeng ipababal, O Dios, ing kekang kayupayan. Ing upaya mu, O Dios, a pepakit mu king panuanan a milabasan ibat king Jerusalem a kekang templo, nung nung ding ari kera daraun lang regalu. Pakibat tamu pu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian ning Dios kekayu yang dalitanan. Ing Ginu dalitanan yeng kapurian. Ing Ginung maglakbe king banua. Ing banuang milalu na tua. O yan, kekayu yang pakiramdaman, uling magsalita yang masikan. Ing kayupayan ning Dios kekayung ipasyag. Pakibat tamu pu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ya ing mag-ari king bansang Israel, at keyang upaya king banua kekayung akit. Karin ketang santuaryu nang tuknangan ing Dios, tune yang pagmulalan. Karin keyang memalen, yang babie upaya at sikanan. Ing Dios kekatamu yang purian. Pakibat tamu pu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Itubud ke kekayu ing Espiritu ning katutuan, ngana ning Ginu, tairan na kayu papunta king kabilugan a katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinalaga ya banua i Jesus at ngana, Ibpang banal, ingatan mu la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu, lagyung binye mu kanaku, ban maging metung la mu, antimo ikata metung katamu. Kabang kayabe ra ku, iningat ku la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu, ing lagyung binye mu kanaku. Iningat ku la, at metung man karela alang mebating. Subali mu king metung a kusang lub migpakabating, ban matupad ya ing kasulatan. Dapot ngeni papunta na ku keka, at deting bage sasabian ku la kabang atiu ku keti king yatu, balang mikatuan lubus king kanakung tula. Binye ku karela ing amanu mu, at pikasama na la ning yatu uling e la pa para king yatu. Antimo aku e ku para king yatu. E ku aduan keka ing ilako mu la king yatu, nune ilisya mu la king marawak. Nung makananung aku e ku para king yatu, makanyan la namang e para king yatu. Gawan mu lang keka king kapamilatan ning katutuan. Katutuan ing amanu mu. Nung makananu mu kung tinubud keti king yatu, makanyan ku la namang tutubud king yatu. At king uli ra, babie ku keka ing kakung sarili, ban ila man tune lang maging keka. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pota pung makukumbirang maglanya kareng masakit, pota pung atyu na ku king bale or ospital nung nukarin ko pu lanyan ding masakit da, deng pung anak makatanud la. At agad da pung sasabian, "Among, i tatang ku pu, i mami pu, manabili ne pu kasi. Nya pin palanya mi ne." Potang sinabi da pu ita, balu yu neng buri nang sabian. Potang manabilin ne ing metung a pengari, buri nang sabian, malapit neng painawa. Ikayu pu, bisa na kayung manabilin? Pero king kamatutuanan, e naman pu kareng mamate mu ing manabilin. Aldo-aldo ning bie tamu, parti ne ning bie tamu ing manabilin. Kareng anak, potang lumayu la lub king eskwela, o, mimingat ka itong, makiramdam ka reng teacher mu, mangan ka king recess, mimingat kang pamanuli. Makanyan mu naman kareng miasawa, potang mikawani na lang umeng mag-obra, o, mimingat ka, darling. O, mikit ka ta pota king makanini, o, potang muli, makanyan. See? Every now and then, manabilin tamu pu. At makanyan taya mu naman sigurung akit ing Ginu tang Jesucristo king mebasang ebanghelyu, misusundu ing pamamasa king farewell discourse, king kayang makabang panabilin karing kayang disipulo. Metung a sinabi na pu't ulit-ulitan ngana, ingatan mu la. Pota pung daramdaman keng pamaningat, alang aliwang lulub king isip ku na neng e pengari. Potang parati lang manabilin kareng anak la, o, mimingat kayu. Mimingat kayu king balang penandit ning bie yu. Uling nasa da reng pengari na ligtas la. Nya pin pu potang medyu madidisoras nang mumuli reng anak, maliswas no reng pengari. Ne? Maliswas na la, e da balung isipan da nung okay la rening anak da. Pamaningat. Uling e da kata buring paburen deng kekatang pengari. Metung mu naman a simpitlan na ning Ginu, maging metung la mu. Maging metung la mu Ibpa, rening alagad, dening inaus mu tuki keka. Pota pung deng pengari, akakit do pu ring karelang anak, misasanmetung la, atnu pu katula. Or, misan pu, migmisa kung mete. Kayari ke pung pigmisang mete, linapit la pu, migpakilala, "Among, ikami pu reng anak na ning mangubie. So, ima de pu ining pigmisa ku. Among, pasalamat kami pu, ngeni pung kematen kami." Nanu, aku, pasalamat ku pa, mete ima yu. Ay, aliwa naman pu ita. Kasi pu inyang atyu pu ospital i mami, at balu mi pung medyu manaya na kaming aldo. Ike pung mikakapatad, kalambat mi na pung e mikit-ikit. Kalambat mi na pung e misasabi. Uling ike pung mikakapatad, atin ke ngan pung sukal lub king metung at metung. Atin ke ngan pung mua king metung at metung. Pero uli na ning atyu ospital i mami, masakit ya, at balu mi nanu mang aldo kunan ne ning Apung Ginu. Baluan yu pu, Among. Anti mi namung regalu keng i mami. Lilele ming mua, lilele ming katasan lub, lilele ming e gana-gana. At pisabi ming mikakasundu kaming mikakapatad. Maging metung la sana, ngana ning Ginu. Sana itamu man pu, anting metung a pamilya, metung a parokya, kasanting pu yata't katula ning Apung Ginu, potang misasanmetung tamu, potang mipapanupaya tamu, Potang mipapanantabe tamu. At ngana pa ning Ginu tang Jesucristo, mikatmuan tula, ngana. Mikatmuan tula, lubus-lubus. Misan pu bayu pandemic, mekapasyal ke pu ikami pung mipapamilya. Tatang, ima, deng kaputul, deng paunakan. Kabang pung deng mipasyal ke pu banda Tagaytay, dapa pu mamialung la reng paunakan, kayabe ro reng karelang pengari. Yaku mamikture ku, ikit ke pu i tatang ku, atyu keng suluk. Titiman ya. Pero ating luang lalwal king mata na. Aku, maili yang malungkut. Ba, masisira ne yata buntuk i tatang ku, ngaku. Kitnangan ke. Tang, ninanu ka, ngaku. Maili ka, kaybat lulwa ka. Ali, ngana, masaya ku mu, akakit da kayung masaya. Masaya ku mu, uling akakit ku reng apu ku, deng anak ku. Anting metung a pengari, alang katumbas ing saya potang akakit mu ing kekang pamilya, masaya la naman. Kaya ya naman pu ing Apung Ginu kekatamu. Ing nasa na, ing maging masaya tamu. O ita pu ing pagnasan na. Sana pin, panangiti tamu, karening panabilin ning Ginu, sana e tamu panikuanan tamung maging masaya. Pauli ning pamaglugud tamu at pamisasanmetung. Pamiyaduangan anting mipapamilya, mikakapatad. Mananasan nang kapamilatan na niti, adinan tayang tune tula mu naman ing Dios kapamilatan tamu. Amen. Kapatad kang Kristo Jesus, manalangin tamu pu ngeni king Ibpa tang atsu banua, mitubud king kayang Anak, ibat ing kekatang ari at matas a saserdote, a miparangalan karing banua. Papanatilian na ta pa murin king keyang pangatau, ban keta adala na katang makirake king keyang pangaDios. Ngatang manalangin, O Dios a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a saserdote, panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan ne sa ning Dios keya ing kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. O Dios a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning gobyernu, paralan ne sa karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. O Dios a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasamba king tune Dios, pisanmetung no sa ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. O Dios a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tarian no sa nang Kristo king ligaya nang banua, ipanalangin ta king Ginu. O Dios a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, balu mu bilang ding pinili mung akayabe, manggaman kapilan, ring lagyu ring sablang ipanalangin mi, mayakit la sana king libru ning bie. Iti aduan mi king lagyu nang Kristo, Ginu mi. Amen. Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mama Kordero, mete ya para kekatamu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan keng lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu iting ain a yampang mi king utus mu, mananasalang deting banal a misteryo king kapamilatan da, sasamban da ka, idala ra sana ing kaligtasan mu king keyang kaganapan karing pusu mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangun nang katawan, malino nang pepakit ing keyang sarili karing keyang alagad, at king akakit da minukyat ya banua, ban king keyang pamaglukluk da ne mung wanan, apakyagum ne ing kekaming pangatau king keyang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, darelit mi keka ligaya. Lain makiabe lantuk nang babie kapurian keka, ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Dara mi keka ding tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, Kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Anting metung a pamilya, ngeni maus tamu king Ibpa tamu atsu banua. Ipatawad mu ding sala mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la reng mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Dios banua, magbalik ya king ligaya na. Aleluya, aleluya, aleluya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasanang ing pamagsulu mi king Eukaristia, pasulungan ing bie mu kekami. Linisan na kami karing kekeng kasalanan, at gawan na keng lalung karapat-dapat kaniting banal a sakramento. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, makirake king obra nang magligtas ning mikatawang Anak ning Dios. Salamat king Dios.